A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Mienh muoz-doic aac, jiex daaih mbuo nyei ndau wuov ziangh maengc se hnangv haaix nor mbuo maaih ziangh hoc a'hneiv njien-youh orn-lorqc, yaac maaih ziangh hoc kuonx hnyouv, maaih ziangh hoc nzauh. Naaiv se benx ba'tong nyei orqc. Naaiv caamx camv dauh hnamv daaih buangh zuqc wuom yiemx fai buangh zuqc ndau wuov duih mbiungc seix deix orqc. Norm baav dorngx maaih wuom yiemx za'gengh buatc ndau wuov mv gunv Janx-Zei Guoqv fai Taiv deic yaac za'gengh maaih nyei orqc. Mv deix jauv yaac benx ba'tong nyei, nduov baamh mienh nyei naaiv baamh gen oix zuqc buangh nyei mv deix jauv. Mv baac se mbuo bungx hnyouv maaih hnoi mbuo duqv mingh yiem kuh yiem jiex nyei dorngx se yiem tin-dorngh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mv gunv mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic fai mbuo buangh zuqc haaix nyungc tuix bouc fai, tov Tin-Hungh orn hnyouv yaac tov Ziouv Tin-Hungh caux dongh yiem bun mbuo sienx dingc gorngv Tin-Hungh yietc liuz caux mbuo yiem. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc kuonx hnyouv nyei jauv, buangh zuqc ndau wuov zuqc dapv baav mienh muoz-doic zuqc guangc maengc fai, mv baac tov Tin-Hungh orn hnyouv orqc. Nyungc-nyungc mbuo yiem naaiv baamh gen oix zuqc buangh, mv baac mbuo hiuv gorngv mbuo maaih Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv gauh longc jienv jiex se Ziouv Ging-Sou nyei waac, dongh bun mbuo maaih lamh hnamv, dongh bun mbuo maaih hnyouv qaqv, haih borngz duqv hingh ih jaax hnoi nyei hiuang orqv wuov dauh Saadaan, fai baamh gen nyei jauv, fai mbuo ganh nyei aapv eix, se zuqc bangc kaux Ziouv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih juangc jienv hoqc hiuv yietc yiemc Ging-Sou, dongh mbuo jiez gorn hoqc jienv daaih yiem Da'yietv Yo^han Sou. Ih hnoi nyei Ging-Sou se yiem Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang da'6 yiemc mingh taux da'10 yiemc. Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang da'6 mingh taux da'10 yiemc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo doqc naaiv yiemc Ging-Sou liuz, longc naaiv yiemc Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo maaih hnyouv qaqv, bun mbuo haih ei jienv Ziouv Ging-Sou nyei waac, yaac tengx mbuo haih borngz duqv hingh dongh mbuo oix zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc. Tov Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng, tengx mbuo bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv Ging-Sou nyei waac orqc. Weic naaiv mbuo koi Ging-Sou yiem Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang da'6 mingh taux da'10 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yesu Giduc daaih ninh maaih wuom caux nziaamv zoux jangx-hoc. Maiv daan maaih wuom hnangv, maaih wuom yaac maaih nziaamv. Singx Lingh ganh zoux zorng-zengx gorngv naaiv se zien aqv, weic zuqc Singx Lingh ganh yaac dongh zien leiz. Hnangv naaic maaih buo nyungc zoux zorng-zengx, maaih Singx Lingh, maaih wuom, maaih nziaamv. Naaiv buo nyungc zoux zorng-zengx doix nzengc, Baamh mienh zoux zorng-zengx, mbuo yaac sienx nyei, mv baac Tin-Hungh tengx ninh ganh nyei Dorn zoux zorng-zengx. Ninh zoux zorng-zengx yaac gauh hlo. Haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih Tin-Hungh nyei yiem ninh nyei hnyouv zoux zorng-zengx. Haaix dauh maiv sienx Tin-Hungh, ninh zoux bun Tin-Hungh gorngv nyei waac maiv zien. Laaix ninh maiv sienx Tin-Hungh tengx ninh nyei Dorn zoux zorng-zengx nyei waac. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh naaiv douc Ging-Sou bun mbuo bieqc hnyouv orqc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih yaac taaih meih. Yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc Ziouv nyei cong-mengh, qiemx zuqc mengh baeqc yaac bieqc hnyouv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng oc, koi yie mbuo nyei hnyouv, dongz yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih mangc duqv buatc dongh Ziouv oix bun yie mbuo bieqc hnyouv nyei dorngx. Yiemh yiemc Ging-Sou, douc douc Ging-Sou, Ziouv ganh longc Ziouv nyei Singx Lingh fiev daaih. Weic naaiv tov Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou. Korv-lienh yie ganh zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie maaih waac, maaih cong-mengh, haih longc duqv waac horpc, haih porv duqv mengh nqaengc taux Ziouv nyei zien leiz. Yie mbuo baamh mienh maiv haih porv mengh duqv nzengc Ziouv nyei zien leiz. Cuotv liuz Ziouv ganh korv-lienh tengx yie mbuo mengh baeqc nyei dorngx hnangv, weic bun yie mbuo bieqc hnyouv taux Njoux Ziouv, Yesu Giduc, yaac bieqc hnyouv taux Ziouv Ging-Sou njaaux nyei waac hnangv haaix, weic bun yie mbuo haih ei jienv zoux, bun yie mbuo haih nitv fatv Ziouv, haih zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Ih hnoi fih hnangv daux gaux weic mienh muoz-doic dongh koi hnyouv zipv Ziouv nyei zien leiz, maaih hnyouv oix muangx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nyei mienh muoz-doic, dongh ih zanc muangx nyei dienx taaih nyei mienh muoz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh yaac fih hnangv koi ninh mbuo nyei hnyouv gaengh, haih bieqc hnyouv, haih mengh baeqc taux Ziouv oix njaaux oix mbuox ninh mbuo nyei jauv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh weic naaiv bun yie mbuo caux Ziouv jiu tong, bun yie mbuo hlo faaux yiem sienx fim, ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou. Laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo hiuv gorngv Yo^han se benx yietc dauh Yesu nyei sai-gorx. Ninh fiev naaiv zeiv fienx se gengh benx yietc yiemc Ging-Sou longc jienv haic nyei yietc buonv Ging-Sou, dongh nuqv jienv bun taux sienx Ziouv nyei mienh hiuv dingc gorngv sienx Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc maaih maengc doix Ging-Sou hnangv haaix. Mbuo hiuv duqv kuv fienx sou fiev bun mbuo mengh baeqc oix zuqc goiv hnyouv nzuonx sienx Yesu, zipv Yesu zoux Njoux Ziouv. Liuz bieqc taux da'yietv Yo^han, da'nyeic, da'faam Yo^han se gorngv taux lengc jeiv mbuo sienx Yesu nyei mienh siang-ziangh maengc oix zuqc maaih maengc hnangv haaix. Liuz mbuo hiuv gorngv naaiv buonv nyei sou fiev daaih yaac lengc jeiv nuqv jienv bun mbuo hiuv dingc Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn. Yesu se Tin-Hungh, dongh maaih qaqv yaac maaih hanc maaz. Weic haaix diuc? Weic zuqc yiem Yo^han nyei lungh ndiev wuov norm ziangh hoc maaih mienh maiv sienx Yesu zoux Tin-Hungh, yaac maiv sienx Yesu cuotv seix benx baamh mienh, yaac maiv sienx gorngv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax haih njoux duqv mienh nyei zuiz. Weic zuqc Yesu se maiv zeiz Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh maiv haih cuotv seix benx baamh mienh. Naaiv se Gnostic fai dongh ninh mbuo njaaux nyei yietc jauv mienh heuc Gnostic fai cong-mengh nyei wuov jauv mienh. Ninh mbuo funx cong-mengh gauh longc jienv Ging-Sou nyei waac. Ninh mbuo funx cong-mengh haih tengx ninh mbuo faaux tin-dorngh. Mv baac mbuo maiv funx hnangv naaic, weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo baamh mienh nyei cong-mengh maiv haih tengx mbuo duqv njoux. Mv baac mbuo nyei cong-mengh se yiem haaix? Se yiem Ziouv Yesu Giduc. Maaih Yesu Giduc, wuov laanh mienh maaih cong-mengh. Cong-mengh se dongh mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaic se maaih cong-mengh nyei mienh. Weic naaiv Yo^han cingx daaih nuqv jienv bun mbuo mengh baeqc. Liuz ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux buo nyungc tengx Ziouv Yesu zoux zorng-zengx, dongh Yo^han nuqv jienv. Da'yietv ninh gorngv taux wuom, wuom caux nziaamv, wuom, nziaamv caux Singx Lingh. Yiem da'luoqc yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, yiem da'luoqc yiemc, Yesu Giduc daaih ninh maaih wuom caux nziaamv zoux zorng-zengx. Maiv daan maaih wuom hnangv, maaih wuom yaac maaih nziaamv. Singx Lingh ganh zoux zorng-zengx gorngv naaiv se zien aqv, weic zuqc Singx Lingh ganh yaac dongh zien leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu cuotv seix benx baamh mienh. Yesu duqv jiex wuom nyei leiz. Yesu liouc cuotv ninh nyei nziaamv yiem ziepc nzaangc jaax. Wuom se dongh Ziouv Yesu jiex wuom nyei leiz. Liuz Tin-Hungh biux mengh jangx duqv nyei fai? Yiem gu'nguaaic tin-dorngh maaih qiex mbui haic nyei cuotv daaih, maaih baeqc gopv njiec daaih Yesu nyei mba'dauh. Liuz maaih qiex mbuox nyei gorngv, Naaiv se nyei Dorn-hnamv. Liuz dongh Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, Yesu nyei nziaamv liouc cuotv yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux lungh ndiev mienh. Naaiv se Tin-Hungh cuotv seix benx baamh mienh siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Naaiv deix yietc zungv zoux zorng-zengx gorngv taux Yesu za'gengh cuotv seix benx baamh mienh. Weic zuqc yiem wuov norm lungh ndiev Gnostic njaaux nyei jauv, ninh maiv sienx Yesu zoux Tin-Hungh, yaac maiv sienx gorngv Yesu zoux Tin-Hungh haih cuotv seix benx baamh mienh. Liuz Yesu dongh daic ziepc nzaangc jaax naaic mv zeiz zien-zien benx Tin-Hungh, mv zeiz zien Yesu. Naaiv se njaaux jaav leiz nyei jauv. Weic naaiv Yo^han fiev daaih nyei naaiv buonv Ging-Sou cingx daaih nuqv jienv bun zoux zorng-zengx mengh yaac nqaengc bun mbuo hiuv dingc gorngv Yesu za'gengh Tin-Hungh, Yesu za'gengh Njoux Ziouv, Yesu za'gengh cuotv seix benx baamh mienh, maaih orv sin hnangv mbuo baamh mienh, mv baac Yesu se cing-nzengc nyei, haih njoux duqv lungh ndiev mienh nyei zuiz. Weic zuqc Yesu maiv zitc zuiz jiex, Yesu maiv zoux jiex dorngc, maiv zoux jiex zuiz. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih haih njoux duqv mbuo nyei maengc. Yesu nyei nziaamv liouc cuotv yiem ziepc nzaangc jaax cingx daaih haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz duqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv meih caux yie duqv njoux se weic mbuo kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv. Naaiv se da'yietv nyungc zorng-zengx. Singx Lingh yiem da'luoqc mingh taux da'betv, Singx Lingh yaac fih hnangv tengx zoux zorng-zengx gorngv Ziouv Yesu cuotv seix benx baamh mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Singx Lingh cingx daaih zoux zorng-zengx, dongh Yesu jiex wuom nyei leiz cuotv daaih nyei ziangh hoc, yiem wuom cuotv daaih, Singx Lingh yiem tin-dorngh njiec daaih, biux mengh taux Singx Lingh dengv zoux zorng-zengx gorngv Ziouv Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn. Mbuo mienh waac faan daaih yiem Matv^taai Sou da'3 zaang 16 yiemc, faan gorngv taux Singx Lingh njiec daaih hnangv norqc nqox nor. Mv baac zien nor se gorngv mbuo mangc Janx nyei Ging-Sou fai yangh yinh nyei waac nor, mbuo buatc mv joux waac ninh mbuo gorngv taux baeqc gopv, mv zeiz norqc nqox. Mv baac hnangv nor yaac baac, mv baac hiuv duqv gorngv hnangv baeqc gopv njiec daaih bun mienh mangc biux mengh duqv hiuv gorngv Singx Lingh zoux zorng-zengx laengz nyiemc naaiv dauh se Tin-Hungh nyei Dorn. Maiv daan hnangv naaic, mienh muoz-doic, mbuo aengx jangx duqv nyei fai? Yiem Lugaa Sou da'4 zaang da'1 yiemc, dongh Ziouv Yesu oix zuqc mingh seix zuqc Saadaan seix nyei ziangh hoc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yesu mingh Jor^ndaen Ndaaih nzuonx, Singx Lingh yiem buangv ninh nyei hnyouv. Singx Lingh yaac dorh ninh mingh yiem deic-bung-huaang liuz zuqc Saadaan seix. Weic naaiv mbuo buatc taux Singx Lingh zoux zorng-zengx dengv yaac zoux zingh ginx dengv jienv Ziouv Yesu, bun cing hiuv gorngv Yesu cuotv seix benx baamh mienh, siouc kouv weic lungh ndiev mienh. Yesu za'gengh benx Tin-Hungh nyei Dorn cuotv seix naaiv baamh mienh. Weic naaiv Singx Lingh yaac zoux zorng-zengx bun meih caux yie mengh baeqc, bun meih caux yie sienx yaac zipv gorngv naaiv se mbuo nyei Njoux Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, zeiz nyei fai? Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, zoux gong bun mbuo laengz nyiemc naaiv dauh Giduc, Tin-Hungh nyei Dorn, se benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Dongh Yo^han fiev, Yo^han yaac nuqv jienv nyei kuv fienx se dongh Ziouv Yesu Giduc. Maiv daan wuom, nziaamv caux Singx Lingh, Tin-Hungh ganh yaac zoux zorng-zengx. Yiem da'9 yiemc Ging-Sou gorngv, da'1 Yo^han Sou da'5 zaang da'9 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Ging-Sou gorngv, Baamh mienh zoux zorng-zengx mbuo yaac sienx nyei. Mv baac Tin-Hungh tengx ninh ganh nyei Dorn zoux zorng-zengx. Ziouv Tin-Hungh ganh tengx Ziouv Yesu Giduc, ninh nyei Dorn, zoux zorng-zengx. Ninh zoux zorng-zengx yaac gauh hlo. Tin-Hungh nyei zorng-zengx gauh hlo baamh mienh zoux nyei zorng-zengx. Mbuo baamh mienh zoux zorng-zengx mbuo sienx yaac ei jienv duqv nyei. Mv baac weic naaiv Tin-Hungh nyei zorng-zengx zungv aengx gauh hlo baamh mienh nyei zorng-zengx. Zeiz nyei fai? Weic naaiv Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ganh tengx ninh nyei Dorn zoux zorng-zengx. Weic naaiv cingx daaih bun mbuo haih sienx dingc, haih hiuv duqv dingc naaiv se Ziouv Yesu Giduc, naaiv se Tin-Hungh nyei Njoux Ziouv cuotv seix benx baamh mienh se Ziouv Yesu Giduc. Maiv zeiz dongh hnangv ganh dauh njaaux, jaav leiz njaaux gorngv Yesu se maiv zeiz Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu se maiv zeiz Tin-Hungh. Yesu maiv zeiz daic yiem ziepc nzaangc jaax. Dongh daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic ganh dauh. Naaic se baamh mienh dongh mbuox heuc Yesu hnangv, mv baac zien Yesu maiv zeiz dongh daic yiem ziepc nzaangc jaax wuov dauh. Fai dongh Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, Yesu nyei Singx Lingh fai lingh wuonh mingh mi'aqv, maiv za'gengh duqv daic. Naaiv deix jaav leiz nyei jauv, naaiv deix njaaux nyei jauv se yiem Yo^han nyei lungh ndiev. Weic naaiv cingx daaih Yo^han nuqv jienv buo nyungc zorng-zengx, dengv jienv Ziouv Yesu, tengx Yesu zoux zorng-zengx, bun meih caux yie mengh baeqc yaac hiuv duqv dingc gorngv naaiv se mbuo nyei Njoux Ziouv, naaiv se Tin-Hungh cuotv seix benx baamh mienh, naaiv se Tin-Hungh nyei Dorn, dongh tengx meih caux yie duqv yietc liuz nyei maengc, dongh tengx meih caux yie sienx ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh Ziouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv maiv maaih haaix dauh tengx mbuo duqv njoux, maiv maaih haaix dauh tengx mbuo duqv maaih yietc liuz nyei maengc cuotv liuz Ziouv Yesu hnangv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh ganh tengx zoux zorng-zengx gauh sienx duqv, weic zuqc Tin-Hungh se zien haic nyei zorng-zengx, dongh tengx mbuo mengh baeqc, dongh tengx mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Yiem da'10 yiemc gorngv, haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih Tin-Hungh yiem ninh nyei hnyouv zoux zorng-zengx. Haaix dauh maiv sienx Tin-Hungh, ninh zoux bun Tin-Hungh gorngv nyei waac maiv zien, laaix ninh maiv sienx Tin-Hungh tengx ninh nyei Dorn zoux zorng-zengx nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, haaix dauh yaac baac, dongh sienx Tin-Hungh nyei Dorn fai sienx Ziouv Yesu Giduc, wuov dauh maaih Tin-Hungh yiem ninh nyei hnyouv zoux zorng-zengx. Weic naaiv mbuo cingx daaih maaih ziex dauh Giduc mienh, ninh maaih zorng-zengx waac. Meih zoux zingh ginx nyei waac, yie haih zoux zingh ginx, yie hnangv haaix nor duqv zoix yungz daaih. Mienh muoz-doic yaac haih zoux zingh ginx, gorngv meih hnangv haaix nor duqv zoix yungz daaih, Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei hnyouv. Meih haih maaih zorng-zengx nyei waac, meih ganh nyei zorng-zengx waac, dongh buatc Tin-Hungh goiv yienc meih nyei maengc hnangv haaix. Naaiv se Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei zorng-zengx biux mengh za'gengh maaih zien Tin-Hungh, za'gengh maaih Ziouv Yesu Giduc cuotv seix tengx njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu za'gengh cuotv seix yiem naaiv baamh gen, za'gengh benx mbuo nyei Njoux Ziouv, za'gengh bun mbuo duqv zoix yungz daaih, za'gengh bun mbuo duqv siang-ziangh maengc. Ging-Sou ziouc gorngv, haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih Tin-Hungh yiem ninh nyei hnyouv zoux zorng-zengx. Mienh muoz-doic aac, meih maaih Tin-Hungh yiem meih nyei hnyouv zoux zorng-zengx nyei fai? Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux meih nyei lingh wuonh zoux zorng-zengx, bun meih hiuv dingc gorngv meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv se Baulo yaac fiev jienv gorngv taux nyei jauv. Yo^han yaac fiev jienv, nuqv jienv gorngv taux zoix yungz nyei jauv. Haaix dauh zoix yungz, haaix dauh sienx Yesu, Singx Lingh oix zoux zorng-zengx bun mbuo hiuv dingc Tin-Hungh nyei Dorn se mbuo nyei Njoux Ziouv, bun mbuo haih goiv hnyouv, bun mbuo haih sienx kaux ninh. Mv baac haaix dauh maiv sienx Tin-Hungh, ninh zoux bun Tin-Hungh gorngv nyei waac maiv zien, laaix ninh maiv sienx Tin-Hungh tengx ninh zoux zorng-zengx nyei waac. Haaix dauh maiv sienx, bun cing ninh gorngv Tin-Hungh gorngv-baeqc, bun cing ninh maiv nyiemc, maiv sienx gorngv Singx Lingh nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Weic naaiv mienh muoz-doic, mv sienx nyei mienh muoz, maiv sienx nyei lungh ndiev mienh, maiv mengh baeqc naaiv deix jauv, mv haih zipv Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv, weic zuqc ninh mbuo maiv laengz maiv nyiemc Tin-Hungh zoux ninh mbuo Njoux Ziouv. Weic naaiv Baulo caux Yo^han se Yesu nyei sai-gorx, duqv fiev naaiv buonv Yo^han Sou, nuqv jienv bun mbuo mengh baeqc gorngv buo nyungc tengx Yesu zoux zorng-zengx, weic bun mbuo sienx dingc, hiuv duqv dingc, maiv mbungh mbienv, hiuv duqv gorngv za'gengh benx Tin-Hungh, dongh benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu nyei jiex wuom nyei leiz nyei ziangh hoc, Yesu siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, liouc cuotv nyei nziaamv yaac zoux zorng-zengx taux Tin-Hungh nyei za'eix njoux lungh ndiev mienh. Singx Lingh yaac zoux zorng-zengx, dongh Yesu jiex wuom nyei leiz nyei ziangh hoc, dongh Yesu zuqc seix nyei ziangh hoc, Singx Lingh yaac dorh yaac bun Ziouv Yesu, tengx Ziouv Yesu zoux zorng-zengx, gorngv naaiv se Tin-Hungh nyei Dorn. Tin-Hungh ganh yaac tengx ninh nyei Dorn zoux zorng-zengx. Tin-Hungh ganh yaac nyiemc yaac sienx yaac bun mbuo hiuv gorngv naaiv se Tin-Hungh nyei Dorn. Weic naaiv meih caux yie goiv hnyouv sienx Yesu, zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, Singx Lingh yaac zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac maaih zorng-zengx nyei waac, se dongh mbuo sienx ninh nyei Dorn nyei mienh maaih zorng-zengx nyei waac gorngv Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn. Yesu se mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh njoux mbuo nyei mienh, njoux mbuo nyei lungh ndiev mienh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, ih hnoi Yesu oix njoux meih. Ih hnoi Yesu cuotv seix benx baamh mienh weic njoux meih, weic tengx mbuo lungh ndiev mienh. Maiv gunv fu'jueiv domh mienh hlo faix, se gorngv mbuo sienx ninh, zipv ninh, zipv Tin-Hungh nyei zorng-zengx, mbuo ziouc zipv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Maiv gunv mbuo yiem zuqc haaix norm dorngx deic-bung, yiem zuqc haaix norm laangz, gunv benx fu'jueiv domh mienh, bun mbuo hiuv dingc gorngv cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh tengx mbuo duqv njoux. Ging-Sou cingx daaih gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih Tin-Hungh yiem ninh nyei hnyouv zoux zorng-zengx. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh yiem meih nyei hnyouv nyei fai ih zanc? Tin-Hungh zoux zorng-zengx bun meih nyei fai gorngv meih benx Tin-Hungh nyei dorn, meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz? Se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv, maiv gaengh sienx ninh nor, Tin-Hungh maiv haih tengx meih zoux zorng-zengx. Mbuo yaac maiv maaih zorng-zengx nyei waac taux yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv tov Tin-Hungh korv-lienh yaac tengx mouz laanh mienh dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx mbenc ziangx yaac zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux orqc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo sienx wuonv jienv faaux liuz sienx dingc Ziouv Yesu se zoux Tin-Hungh nyei Dorn cuotv seix benx baamh mienh weic njoux mbuo lungh ndiev mienh. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei zien leiz. Maiv maaih haaix nyungc leiz haih beiv duqv. Maiv maaih haaix dauh Njoux Ziouv cuotv liuz Ziouv Yesu. Ziouv Yesu se gengh Tin-Hungh dongh cuotv seix benx baamh mienh, jiex wuom nyei ziangh hoc, siev maengc liouc cuotv nyei nziaamv, zoux zorng-zengx ngaengc haic nyei, mengh haic nyei, bun baamh mienh duqv buatc taux Ziouv Yesu se Tin-Hungh. Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn. Yesu se mbuo nyei Njoux Ziouv. O Ziouv Tin-Hungh aac, Singx Lingh ganh yaac zoux zorng-zengx gorngv Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn. Singx Lingh ganh yaac zoux zorng-zengx caux yie mbuo baamh mienh nyei hnyouv laengz nyiemc Yesu zoux Njoux Ziouv, zipv Yesu zoux Njoux Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh dongh ih hnoi, dongh yie mbuo sienx liuz nyei mienh muoz, dongh Singx Lingh korv-lienh bun yie mbuo hiuv duqv dingc zipv Yesu zoux Njoux Ziouv nyei. Naaiv se benx Ziouv nyei en. Laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx yie mbuo mengh baeqc camv jienv faaux, bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac camv jienv faaux. Maiv daan dongh sienx liuz nyei mienh hnangv, Ziouv aac, yie mbuo yaac aengx daux gaux weic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, aengx daux gaux weic dongh maiv gaengh sienx nyei mienh, bun ninh mbuo haih nyiemc duqv, haih laengz, haih zipv duqv gorngv Yesu zoux Njoux Ziouv. Bun ninh mbuo mangc taux Yesu nyei maengc, doqc Ziouv nyei Ging-Sou, haih zieqv duqv, haih nyiemc duqv, haih laengz sienx Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn, haih sienx gorngv Yesu se siev maengc weic njoux lungh ndiev mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem mienh muoz-doic dauh dauh nyei hnyouv gu'nyuoz, bun ninh mbuo haih zieqv duqv gorngv cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih njoux ninh mbuo. Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong oc, yiem dauh dauh mienh muoz-doic nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac sienx. Maiv zeiz ei baamh mienh fai Saadaan nduov nyei waac. Maiv zeiz ei guv guaix nyei mienv fai la'guaih mienv, hieh guaiv mienv, Saadaan miuc-fangx, baamh gen nyei miuc-fangx, dongh hoic yie mbuo, dorh yie mbuo mingh sienx, dorh yie mbuo mingh gan, dongh maiv haih njoux yie mbuo nyei wuov deix zienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx yie mbuo dauh dauh ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo haih zipv jienv, haih sienx dingc, hiuv dingc gorngv Ziouv Yesu za'gengh yie mbuo nyei Njoux Ziouv. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh tengx yie mbuo duqv njoux. Weic naaiv yie mbuo laengz nyiemc, laengz zipv meih zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac zoux gong bun dauh dauh mienh muoz-doic za'gengh duqv zoix yungz daaih, sienx wuonv yiem Ziouv Ging-Sou nyei waac taux Ziouv Yesu aengx daaih. Weic naaiv yie daux gaux ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz-doic. Dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Tin-dorngh maiv kuh yiem nyei dorngx longx haic. Se gorngv mbuo zien duqv longx ziouc duqv buatc. Tin-Hungh zanc-zanc yiem mbuo zuov jienv mbuo. Ih zanc benx ziangh zipv sienx ninh nyei mienh. Maaih maaih lauh taux ziangh hoc, yie duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Maaih maaih lauh taux ziangh hoc, yie duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Yiem wuov yie oix baaux nzung ceng Zaangc Diex. Yiem tin-dorngh mbuo a'hneiv zien njien-youh. Yietc liuz maiv zuqc butv baengc yaac maaih nzauh, weic zuqc wuov mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Maaih maaih lauh taux ziangh hoc, yie duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Maaih maaih lauh taux ziangh hoc, yie duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Dongh Zaangc Diex ceix zingh nyei daaih bun mienh, bun mienh sienx kaux ninh hnangv Ziouv baengh orn. Maaih zuiz Tin-Hungh yaac tengx buangh nzengc mienh. Tin-Hungh hnangv naaiv bun cing ninh hnamv mbuo. Maaih maaih lauh taux ziangh hoc, yie duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Maaih maaih lauh taux ziangh hoc, yie duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Maaih maaih lauh taux ziangh hoc, yie duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Maaih maaih lauh taux ziangh hoc, yie duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Maaih maaih lauh taux ziangh hoc, yie duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.